I will actually come welcome to the program titled Think Talk. And of course, Think Talk is actually a program that brings you three major important top stories that actually seems to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, we tend to look into these particular things. And of course, in so doing, we apologize to our international viewers as usual that this program is actually going to be moderated in our own local language, Krio, so that our people can understand what we are about to say inside today's program. But we do apologize for you to visit our website on www.ktvsl.com to get more stories that we are actually going to discuss inside the program Think Talk. And of course, family members, I say today we're actually going to look into the first 100 days of President Maada Bio and his cabinet and of the new direction. Of course, today we're actually going to pay special reference to the GTT report of page 24, as actually it talks about the assets being sold by the former government of the All People's Congress. All this and more line up for inside today's program titled Think Talk. I'll be back. Let me. So actually again, welcome to the program titled Think Talk. I say today wi kam tɔk bɔt tu major important things. Then first, wi luk into the 100 days of the president, Maada Bio, and the new direction. And of course, the second point, we actually going to pay a special reference to page 24 of the GTT report, we tɔk bɔt di asɛt dɛn we di fɔma gɔvmɛnt, All People's Congress, ɛn yuki-yuki tin dɛn we di APC bin dɔn mek during the 10 years. And of course, as I say, today we'll just first for look into the first 100 days. Of course, on behalf of the management and staff of the KTV network and the network of young people in and outside Sierra Leone, want fɔ just say bravo to the government of Republic of Sierra Leone of the new direction fɔ we dɛn dɔn tek 100 days fɔ bi into the power and of course dispense what you call governance. Fɔs, a want fɔ tɛl yu se 100 days nɔto 100 months. 100 days nɔto 100 years. 100 days nɔto 100 hours. 100 days nɔto 10 years. Bɔt wetin a want fɔ se, 100 days, this is what a tool that politicians in Africa, especially Sierra Leone, my country, that have been using so that they can get more votes to fool people, to tell people that in 100 days, I can change your life from zero to hero. In 100 days, I can make better roads. In 100 days, I can provide free medical care. In 100 days, I can reduce the prices of fuel and basic commodities. Well, this is 100 days that the president, Maada Bio, and his new direction have reached. So now we are actually going to talk about these things. And of course, a want fɔ tɛl yu se as yu gɛt di rayt fɔ bilɔng, so too the right of other people have the right to belong. But what we're saying in this program, of course, as a network, don't allow the interest of a political party to come first. Put the interest of the country first. Then you talk about your political party. A political party is not a religion, or neither talking about that. But talk till wi kam tɔk bɔt di 100 days. And this 100 days, wi de mek sɔm special reference dɛn on page 58 of the New Direction manifesto we President Bio put up. I se we i kam into pawa insay di 100 days, i go mek shɔ se i leave no stone unturned to fight corruption. The second point, i se he's going to empower the ACC to fight corruption. The third point, we are actually going to look into, he was saying in this particular manifesto that he will not be violating the Constitution of Sierra Leone for no means, that just like what the APC did in their 10 years of power. And of course, we are actually going to look into the economy. As he said, in this 100 days, he's going to turn the economy around. And of course, five points again, looking into the education, and six points, let's look into the tribalism aspect of governance. Fambul dɛm, lɛ wi jɔs luk, ɔlman kin bear witness se President Maada Bio bin tɔk am insay in manifesto se we i kam na pawa insay in fɔs 100 days, i nɔ go leave no stone unturned to fight corruption. Dat min se ivin if na in papa, ivin if na in brɔda, if he's corrupt, he's going to prosecute you. He's going to allow the ACC fɔ mek dɛn kɔntinyu fɔ fayt kɔrɔpshɔn. Bɔt dis na tin fɔs we de kam gred, nɔto wi de gred am, bɔt na wetin yu wok, aw yu wok, na so di tin de bi. Dɛn se Ɛn dis na vivid tin. A nɔ want fɔ mek una politicize am. I dɔn kam na pawa. Fɔs tin wetin dɛn du, dɛn tray fɔ bring awt di GTT ripɔt, fɔ mek dɛn bring awt tin dɛn we di All People's Congress fɔma gɔvmɛnt bin dɔn de du na dɛn 10 years of office. Ɛn we dɛn bring dis ripɔt, wi si many loopholes. Wi si so many corrupt allegations dɛn, dɛn kam awt. We min se, if naw na intɛnshɔn fɔ mek i fɛt kɔrɔpshɔn, ɔ is rɛdi fɔ mek i fɛt kɔrɔpshɔn, ɔ na witch hunt, i bi na witch hunt o, nɔto witch hunt o, but we are seeing signs and symptoms that this president is ready to fight corruption. So in this area, empowering the ACC fɔ mek dɛn fɛt kɔrɔpshɔn. Lɛ wi jɔs lɛf di ACC fɔs. Lɛ wi luk dis GTT ripɔt. Ɛn dis na ripɔt dɛn, mi, fɔ mi, a nɔ de tɛl una se, a ɔlrɛdi tɛl una se, yɛs, dis GTT ripɔt, a ɔlrɛdi kɔl am shambles, simply because there are certain tin dɛn we dis ripɔt fɔ stat fɔ du, bɔt bikɔs ɔf wan, tu, tri rizin dɛn, bikɔs ɔf certain selfishness, bikɔs ɔf certain grudge we sɔm SLPP gay dɛn gɛt fɔ sɔm APC gay dɛn, na in mek i nɔ go ol wata. In the sense, we are calling on government of Republic of Sierra Leone. Dɛn se dɛn want set up a commission of inquiry fɔ mek dɛn look into this matter of those people that have already committed corruption during the former government. Fɔ mek dɛn bring dɛn on board. Bɔt mi fear as a network is fɔ mek dɛn nɔ go tek ɔda paopa tribalist pipul dɛn we dɛn rɛdi fɔ revenge in a negative way, go put dɛn as commissioners, wherein dɛn go go tray falsely, maybe dis pɔsin, maybe dɛn nɔ fɛn am gilti, bɔt bikɔs ɔf dis pɔsin bin dɔn de mek sɔm comments during the term of power or during the term of this thing, we na witch hunt, dɛn go bring am into book, ɛn da pɔsin de ɛn in famili na big prɔblɛm. Wetin wi de se? Wi want fɔ mek dɛn set up dis commission of inquiry we i nɔ min nɔto political agents dɛn, nɔto sympathizers dɛn. Bring genuine people who are ready to put the country forefront, nɔto political party. If di APC dɛn, gay dɛn, una kam tray dɛn wit se, oke, dis pɔsin, dis pɔsin, in so so tɛm, so so tɛm, with all genuine evidence. Nɔto dɛn se, bikɔs dis ripɔt, a de se, is more than thousands of dɛn se tin dɛn, dɛn de insay dis ripɔt. I'm not saying what dis ripɔt de tɔk abawt, ɔltin na dɛn se, bɔt majority of tin dɛn, dɛn nɔ gɛt evidence. Ɛn if yu kam se dis pɔsin dɔn du dis, di court of law, da pɔsin bat gɛt lɔya. I fɔ bring evidence, ɛn if dis evidence dɛn, dɛn nɔ match up wit wetin yu se, da pɔsin kin sue bak na kɔt bikɔs i dɔn pwɛl in character, dɔn pwɛl in tɛm. So be careful, the president and the New Direction government. Dis GTT ripɔt, wi de luk into am. Wi de wet fɔ di commission of inquiry we una se una wan set up. And this go actually defines the New Direction willingness to fight corruption. Bɔt wi want fɔ mek una put pipul dɛn we gɛt di kɔntri at heart. Lɛ wi go to di sɛkɔn pɔynt, we i se dɛn kam empower di ACC fɔ mek dɛn fɛt kɔrɔpshɔn. Yes, it's very much important, but as you are empowering people, so too you have to respect the constitution of the country. We min se, yu nɔ go kam pul sɔmbɔdi, yu kam put sɔmbɔdi, oke, wan, o, dis na yɔŋ man. So yu pul pɔsin witawt yu nɔ go due to the due process of the constitution. Se, oke, na so wi de go fɔ rimuv dis pɔsin. Bɔt naw, yu dɔn pul dis pɔsin kɔmɔt. Dat na nɔto wetin wi de kam tɔk abawt. Bɔt wetin wi de tɔk, empowering the ACC to fight corruption. How can you empower ACC to fight corruption? Now, he says by choosing Kaifala, he has already started empowering the ACC to fight corruption. As I always say, Anti-Corruption Commission in Sierra Leone is a political tool. We a ɔlrɛdi tɛl yu se dɔg pas in kres bifo i bɛt in ona. Bɔt wi de wet if Kaifala go mek di pipul dɛn go rayt istri, yu no, se, oke, dis yɔŋ man in so so tɛm, na di onli pɔsin dis as a kɔmishɔna we dɔn prɔsikyut pipul dɛn, ivin di pipul dɛn we dɛn pɔynt am, we dɛn du kɔrɔpshɔn, in kam prɔsikyut dɛn. Na di wan si, bikɔs di APC wi nɔ si am. Ɔl wetin dɛn bin de du, dɛn jɔs de go ɛn flay, flay dɛn. Na flay dɛn de fɛn, yu no. But what we are saying as a Sierra Leonean, A lot of people are talking about, "We don't understand your point." Yes, you cannot understand the point simply because I'm not supporting your political party. But what we are saying as a network, we want people to start to think about positive things. Stop politicizing everything. Think about Sierra Leone. The APC, the SLPP, I keep telling you, na di sem poto bata, roto rata biznɛs. So nɔ kam kil yusɛf fɔ dɛn pipul ya. If you're connected or you're not connected, think about the poor, think about the children, the streets of Freetown, we dɛn also want fɔ live a bigger life like you. Think about di pipul dɛn we dɛn want fɔ sɛn dɛn pikin dɛn go skul. Yu no, so ɔl dis tin dɛn insay dis 100 days, fɔ mi, na sayns dɛn fɔ mek dɛn fɛt kɔrɔpshɔn. Na sayns in empowering young people to see how they can play their own role, you know, their own part fɔ mek dɛn ebul fɛt kɔrɔpshɔn. So let's go to the third point, we i min se, i se i nɔ go violate the constitution of Sierra Leone. Of course, if i se i nɔ go ebul violate, i nɔ go wan kam violate the constitution of Sierra Leone, we jɔs lɛk we di APC de du, we dɛn se orders from the above. And of course, i mek mɛnshɔn egen, na dis patikyula pɔynt insay we i de na in fɔs spich na palimɛnt, se i nɔ go wan kam bi lɛk di APC, we dɛn go du sɔntin, se power from the above. Yu no, i want fɔ mek shɔ se i rɛspɛkt di constitution of Sierra Leone. Na di sem pipul dɛn dis o, we Prɛsidɛnt Koroma bin sak Sam Sumana. Dɛn de go ɔlsay, redio, tɛlivishɔn, se unconstitutional. Yu no, dɛn gɛt ɔl di big grama dɛn. Bɔt naw, na dis tin dis. This is your turn to respect the constitution of Sierra Leone. And then when people started to say about this, a gɛt liman we de go ɛn tɔk na di redio steshɔn dɛn, de trɛtin pipul. But you cannot, yu no, wan tin, liman ɛn ɔda pipul dɛn, as due respect, yu no, a ɔlwez tɛl yu se na a very big, big mistek we di New Direction de du. Yu nɔ go go put sɔmbɔdi we yu no se dis pɔsin, i gɛt prɔblɛm. Yu nɔ go go put sɔmbɔdi we yu no se dis pɔsin, i gɛt ala ala. Na a very strict, na a very standard ministry. We na di ministry, oke, dis man gɛt military background. Na di sem tin, di simila alaki biznɛs we APC du, go put Paolo. Dɛn se, oke, dis Minister of Interior, deputy, stuff like that. Wetin kɔmɔt de? Nɔto ala ala. Na di sem tin dis bak. Naw, liman de go na di steshɔn, dɛn de trɛtin. You cannot say any words to the president. Yu fɔgɛt se di simila tin we yu de tɔk bɔt Prɛsidɛnt Koroma ɛn ɔda pipul dɛn trade. These are the things we yu kɔs pɔsin tide. Rimɛmba, we yu de kam bikɔm lida, di simila tin na in de apin to yu. So if you are going now on radio, television, talking about people, dɛn nɔ fɔ criticize the government ɔ dɛn nɔ fɔ, wetin a de se, criticize in that way we yu de put di kɔntri at heart. Nɔ kɔs pɔsin. Bɔt if dis pɔsin kɔrɔpt, Prɛsidɛnt Bio kɔrɔpt, ɛn in pawa pati kɔrɔpt, no hesitation. Just say it. Nɔto fɔ se, oke, dɛn kam tɛl, oke, Prɛsidɛnt Bio, wetin i du so, i bad. Bɔt a de tɛl yu se, wetin fɔ tɛl yu so, APC, dɛn bin engage on land grabbing, da land grabbing biznɛs. Bifo wi de go bifo, a wan jɔs wach dis vidio bifo kɔntinyu. I se i na steward to di prɛsidɛnt. I se i na steward to di prɛsidɛnt. So na di prɛsidɛnt na in se i go kam siz advantej pan wi. I se na di prɛsidɛnt se i go kam siz advantej pan wi o. We dɛn de kam, dɛn de wɛr rɛd klos. Mi fambul dɛn, na Salone una wach o, una wach. Mi fambul dɛn, na Salone una wach o. Gɔvmɛnt land, gɔvmɛnt os we i gi sivil savant. Na una wach o, na ɔda tin. Mi fambul dɛn, una wach o, una wach. Una wach o, mi fambul dɛn. Mi fambul dɛn, na Salone, una wach o, una wach. Mi fambul dɛn, na Salone, una wach o. I se na gɔvmɛnt. I se na gɔvmɛnt. I se na Sebo Kaya. I se na Ernest Koroma. I se na Ernest Koroma o. Mi fambul dɛn, una wach. Mi fambul dɛn, una wach. Mi fambul dɛn, una wach o. Una wach o. Na di pipul dɛn dis we dɛn de gi Ernest bad nem. Na di pipul dɛn dis we dɛn de gi Ernest Koroma bad nem o. Gɔvmɛnt. Si, na dis tin a de tɛl una se di APC, if dɛn kam tɛl una se, we a mek militri ripɔt, a ɔlrɛdi tɛl se yɛs, na sham. Simply bikɔs dɛn tink se we dɛn pipul ya, bɔt di ɛvidɛns dɛn we dɛn pipul ya dɛn se dɛn gɛt, most ɔf dɛn se dɛn nɔ go ebul chalenj di kaliba lɔya dɛn we di All People's Congress gɛt. Bɔt wi as Sierra Leoneans dɛn, wetin wi de se, set up a commission, standard commission of inquiry. If dɛn pipul ya dɛn dɔn kɔrɔpt, pruf de we de se, oke, dis pɔsin dɔn kɔrɔpt. Bɔt as una si na di las vidio, dis na prɛsidɛnt in men bɔbɔ dɛn. Dɛn de go ɛn tek gɔvmɛnt land dɛn. Yu si, na in gɛt dis. Una de si, dis na di tin, dis na jɔs ɛvidɛns wan fɔ tɛl yu se wi gɛt tin dɛn we de pruv se di fɔma gɔvmɛnt, yɛs, nɔ kam tɔk se dɛn ɔl kɔrɔpt, but there are people there we dɛn bin kɔrɔpt. Bɔt dis tin, i de tɛn fɔ liv di mɔ pipul dɛn we dɛn kɔrɔpt, dan targeting pipul dɛn we dɛn se, oke, dis na political guru, fɔ mek dɛn kapchɔ am. Bɔt i nɔ de tɛl wɛl fɔ di kɔntri. Bɔt wetin yu de se? Dɛn se di prɛsidɛnt i rɛdi fɔ mek i takul kɔrɔpshɔn. Ɛn i se i nɔ de kam vayɔlet di kɔnstityushɔn ɔf Sierra Leone. We min se i nɔ de kam tan lɛk APC, wetin dɛn dɔn du fɔ sak pipul dɛn without going to the due process of the constitution. Bɔt naw tɛl mi, aw di PAOPA ɛn New Direction tim, insay 10 dez, yu mek, lɛ a jɔs gi yu ɛgzampul wetin di kɔnstityushɔn se. Of course, if you get to page 85 to 86 ɔf wetin prɛsidɛnt bin de tɔk na palimɛnt, and of course, tek am to di special section na 57 of the constitution, we se, no minister or deputy, you know, shall not enter upon duties. Maybe dis pɔsin, dɛn dɔn apɔynt am bay di prɛsidɛnt fɔ mek i bikɔm a minista. Ɔ dis pɔsin, dɛn dɔn tɛl am se, oke, na in de kam bikɔm a dɛpyuti minista. Dɛn se no pɔsin, na kɔnstityushɔn, na section 57 of the constitution, we se, if dɛn dɔn ilɛkt yu ɔ dɛn silɛkt yu as fɔ bi minista, yu ɔndastand? Yu fɔ tek di oath of office bifo yu go in any official duties, bifo yu sav as a minister officially, bifo yu atɛnd in ɛni mitin. Bɔt naw tɛl mi, dɛn jɔs dɔn silɛkt JJ Saffa fɔ bi Minister of Finance, we i nɔ tek ɛni oath. Grap, brup, go na di World Bank mitin. Pa prɛsidɛnt ɛn di New Direction, wetin dɛn kɔl am de? Ɛn dis na dɛn stated na section 57 of the Constitution of the Republic of Sierra Leone. And of course, President Maada Bio made mention of this we i bin de tɔk na palimɛnt, so 85 to 86 of in spich. I se i nɔ de vayɔlet di Constitution of Sierra Leone. Of course, doing this particular thing, and this particular minister going to this particular meeting without taking the oath of office officially as the process, it means say you have already violated the Constitution of Sierra Leone. So the 100 days we you are talking about, you are not ready to violate the Constitution of Sierra Leone. Pa, tɛl mi, aw yu kɔl dis? Mi nɔ go skul. Aw yu kɔl dis? Nɔto violation of constitution? You have sacked pipul dɛn without honouring the Constitution of the Republic of Sierra Leone. Now you are talking about, na mek a de tɛl yu se APC, SLPP. A lot of people are talking about, don't use this word. I use this word. I'm not the type of people there. Maybe you are classifying, okay, this is a real journalist, or this is a superb journalist, this is a well-educated journalist. But what I'm telling you, na ranka alaki political parties. These are the same people. You know, the SLPP, most of them guys there, dɛn de JJ Saffa. JJ Saffa, maybe na tide yu no am. You know, the other, these are people dɛn bin jɔs lɛk se, mi na pɔsin we a nɔ de biliv in that TRC report, all that stuff like that. Bikɔs a dɔn tɛl yu se the war in Sierra Leone was already created due to these two pipul dɛn, tu alaki pipul dɛn. The SLPP and the APC, because of the selfishness, dɛn promote tribalism, dɛn promote ɔl di bad tin dɛn. Most ɔf dɛn gay we de ɛnjɔy na dɛn political parties de, most ɔf dɛn, na dɛn bin de sidɔm na dɛn ples dɛn, de dayrɛkt se rebɛl dɛn go kil dis pɔsin. Bɔt na in mek a tɛl yu se senseless rebel we wi gɛt na Salone, if dɛn bin dɔn wayp dɛn pipul de, lɛk Salone na New Direction. Bɔt wetin wi de se naw as a nation? Why are we not coming together to think about the country? Why are we not coming together to think about children on the streets of Freetown suffering? But when you talk about this, the present government will tell you, say, "Oh, you belong to the other party, political party." When you talk about this, they say, "Oh, this man na craze or i dɔn smok jamba." Na in mek wi de tɛl yu as a network, kɔntinyu fɔ bi pɔzitiv. Tɛl di ɔda man, political party de kam ɛn go. Gɔvmɛnt na continuity process. If da man dɔn stat fɔ pent dis, ɔntil in tɛm nɔ dɔn, i kam kɔmɔt. Da man de kam kɔntinyu if i min wɛl fɔ di kɔntri o. So dis na dis wi de tɔk bɔt. Tide a de tɛl yu se wi de luk into the 100 days of President Maada Bio, and of course, again, we'll just look into the one, the economy, bikɔs we na di bakbon fɔ ɛni kɔntri, fɔ ɛni gɔvmɛnt. Nɔto mi se o, di President Bio in gɔvmɛnt of the New Direction dɔn tɔk se di ɔda gɔvmɛnt bin de mek maybe 1 point something billions a day. But his government is making now series of billions, over 2 billion in revenue a day. We min se Wi dɔn bi a gud kɔntri in terms of the economy. The prices of commodities have started going down. The prices of other things dɛn, dɛn dɔn go dɔŋ. The standard of living started improving in the country. Now tell me, wetin this indication of you guys are making 2 point something billion a day or more than 5 point something billion a day? Wetin i reflect? I reflect na the local market, the prices of local commodities are still popping up. The poor becoming poorer. The rich, na question mark. I don't know how dis tin de afɛkt una. Naw, na di sem ikɔnɔmi egen, una dɔn rimuv di prays, di sɔbsidi we dɛn de provayd na di fyuɛl biznɛs. Naw, di praysiz fɔ go frɔm Calaba Town to Eastern Police, i dɔn go ɔp. Naw, na di ɔfishal prays dɛn, ɛn yu gɛt di praysiz dɛn ɔf di poda poda dɛn we tɔk se, we gɔvmɛnt se 1,800 ɔ 2,500, dɛn go kam mek am anɔda inkrimɛnt ɔf 10%. Then what are we saying to improve the ordinary lives of other people? Una gɛt ɔda pipul dɛn we dɛn de wet ɔpɔtyuniti lɛk dis. Di Jɛbu man dɛn. A nɔ de blem dɛn bikɔs if yu go bay makit, we dis makit wan, the transportation is very costly. Di makit is very hard. Ɛn di pɔsin we de kam bay to yu na ɔda prɔblɛm dis bak. Ebo, udat de mek biznɛs we nɔ want prɔfit? The government is looking for profit. President Bio didn't come to power maybe jɔs want fɔ rul Sierra Leone. I kam to pawa fɔ mek i bak, i gɛt in bɛnifit. Na dis dɛn kam, nɔbɔdi nɔ de se, "Oke, a de du dis, a de kam sakrifays mi layf fɔ mi kɔntri." Nɔ, nɔ, nɔbɔdi nɔ de du. Either it's gonna be commercial or non-commercial. Bɔt wetin wi de se, if yu rɛdi fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, if yu rɛdi fɔ bust the economy of the country, let us start seeing indications. Let us start seeing. Na in mek a de tɛl yu se, if dis gɔvmɛnt, gɔvmɛnt na continuity process. If di ɔda gɔvmɛnt bin dɔn sayn sɔm lɔ dɛn, yu no, wit ɔda international partners like IMF, yu no, bɔt we dis ɔda gɔvmɛnt kam, dɛn triti de, i ad fɔ mek dɛn kɔmɔt de. Bikɔs na in mek dɛn tɛl yu se, we fɔ kɔmɔt, yu gɛt fɔ gɛt sɔm prosɛs dɛn. But because of wi politicians, they are very much selfish. Dɛn de go into lɔ dɛn, wherein fɔ kɔmɔt, i tɔn wahala. Na di sem tin is, now you are talking about you are making series of billions a day in revenue, generating revenue. Dɛn wetin na di indikeshɔn se di Salone pipul dɛn de fil am? Fil am in the sense positively, okay, the price of rice, i dɔn go dɔŋ, ɔ dis certain tin dɛn dɔn go dɔŋ. But the people there, they are suffering. We dɛn tɔk am, wi gɛt pipul dɛn we dɛn se these are SLPP loyalists. Ɔ mi, a nɔ want lɛ pɔsin sɔpɔt wetin a de se. In the sense, a de only aks yu wan favour. Think about the country. Promote the country. How? Support SLPP. Support this government. Na dɛn de na pawa. Yu gɛt fɔ sɔpɔt dɛn. Yu gɛt fɔ sɔpɔt di kɔntri. If yu sɔpɔt dɛn, wi go ebul go a step higher. Nɔ se yu de spɛn yu tɛm fɔ criticize. Yu de spɛn yu tɛm fɔ sabotage the government. It's not meaning well. Wi as Sierra Leonean de na Salone, yu de awtsayd Salone, yu gɛt a right to play. Yu gɛt a rol we yu fɔ ple, we yu fɔ ɛp. If yu gɛt pɔsin sɛf, bɔt sɔm ɔf di pipul dɛn we dɛn de abrɔd, yu no, na di simila pipul dɛn. Most ɔf dɛn, dɛn de sɛn fek infɔmeshɔn. Dɛn de sɛn satin tin dɛn we fɔ kɔntinyu fɔ kriet prɔblɛm na di kɔntri. Bɔt wetin wi de se, let's come together as Sierra Leoneans dɛn. Family, lɛ wi go to anɔda pɔynt we tɔk bɔt tribalism. Tribalism. Bɔt bifo a go to tribalism, lɛ wi go to di ɛdyukeshɔn. As a se, Prɛsidɛnt Maada Bio ɛn in gɔvmɛnt, dɛn dɔn du prɔmis dɛn. A de trit dɛn mata ya as prɔmis dɛn. Dɛn dɔn ishu awt sɔm prɛs rilis ɛn se gɔvmɛnt ɔf Republic of Sierra Leone dɔn rɛdi fɔ wev ɔl di fi dɛn we wi brɔdas ɛn sistas dɛn we dɛn de pe fɔ go na yunivasiti, we dɛn de fɔ di aplikeshɔn fɔm dɛn. Ɛn di gɔvmɛnt dɔn alocate more than 5.6 billion. 5.6 billion leones fɔ mek dɛn pe ɔl dɛn fi dɛn we wi brɔdas ɛn sistas dɛn we dɛn de bay fɔm dɛn na di University of Salone. Dɛn se una nɔ gɛt fɔ pe egen. Dis wan i go bi fri. Dis na pat ɔf di fri ɛdyukeshɔn we dɛn dɔn alocate 5.6 billion. Bɔt dɔn fɔgɛt se dis na prɔmis, i nɔ kam to rialiti yet o. Ɛn di fri ɛdyukeshɔn we fɔ kam insay Sɛptɛmba, ɔl dis fɔs na prɔmisis dɛn o. Lɛ wi wet ɛn si o. If pɔlitishan tɛl yu se tumara a de bay fɔ yu motoka, wet te dɛn go bay fɔ yu da motoka de o. Wet te yu put yu fut, dɛn gi yu di ki pan da motoka de o. Bɔt wetin de se, let's come together, sɔpɔt dis gɔvmɛnt fɔ mek dɛn achiv dis patikyula gol. If wi gɛt fri ɛdyukeshɔn, standad we, if di ticha dɛn api to tich, if di studɛnt dɛn rɛdi fɔ lan, if di ɔda chap chap biznɛs dɛn rɛdi fɔ kɔmɔt, fɔ pul dɛn, a tɛl yu se i go ol wata, bɔt aw i go ol wata? Lɛ wi kam togɛda, lɛ wi sɔpɔt dɛn. Bɔt in dis tin, as a se, di ɛdyukeshɔn, ɔl di tin dɛn we wi de si fɔs na prɔmisis dɛn. Dɛn se dɛn dɔn provayd ɛn dɛn dɔn alocate sɔm satin mɔni dɛn. But there is a grammar that we a nɔ bin ɔndastand, we sɔm di prɛs rilis dɛn we de kɔmɔt frɔm State House, wherein dɛn de se dɛn dɔn put dis patikyula mɔni fɔ fri ɛdyukeshɔn. Ɛn di sem stetmɛnt egen, dɛn se di gɔvmɛnt dɔn put series of billions of leones again for children of poor people to go to school. So a nɔ ɔndastand wich risach we di gɔvmɛnt dɔn du fɔ no se, di analisis dɛn we dɛn dɔn gɛt fɔ no se, oke, 75% or 20% of Sierra Leoneans in this particular place or in this particular town, they are the poor people. Ɔ dis na di rich pipul dɛn. Bɔt wi de wet ɛn si, sɔpɔt di gɔvmɛnt in achieving this particular goal. Free education, i min very much important for us, yu no. Bɔt as a tɛl yu se, na prɔmisis dɛn o, i nɔ kam to rialiti o. So nɔ kam bigin de kɔs pɔsin, nɔ kam bigin de du dis, kɔl dɛn jɔnta. Tek yu tɛm and let's watch. Lɛ wi go to di ishu ɔf di traybalizm, we na go bi di las pɔynt. Na di 100 dez we Prɛsidɛnt Maada Bio ɛn in tim dɛn dɔn gɛt. Traybalizm, a tink fɔ mi, a de ret am to bi 110% of this New Direction. Tell me of the 13th July cabinet appointment of ministers dɛn we dɛn apɔynt. Da list de, 98% ɔf dɛn na Mɛnde dɛn. 98% of those people na core SLPPs dɛn. 98% of those people na Southeasterners dɛn. We are talking about changing the country. We are talking about the New Direction. Di SLPP, di APC, if APC bin dɔn du am. So na di sem tin bak. Dɛn se, oke, na Tonagi kam put Southeasterners dɛn. So wetin di APC de go tɛl se dis na Mɛnde pati. So dɛn de go tɛl dɛn pipul dɛn se, una nɔ fɔgɛt, dis na Mɛnde pati, ɔ dis na Temne pɔsin, ɔ dis na wetin wi de se, wi de kam togɛda as a kɔntri, lɛ wi fɛt kɔrɔpshɔn. I nɔ min se yu de tray fɔ kam wit ɔda tin dɛn we ɔda pipul dɛn nɔ go api. If dis pɔsin nɔ de tɔk bɔt, oke, let's try fɔ mek a government of national unity. I comprise of the Northerners, i comprise of the South, di pipul dɛn difrɛn we. There are talented people dɛn from the north, there are talented people dɛn even from the south, there are talented people from the east, difrɛn ples dɛn. But if you tend to draw more of the Kagbay, of the Sandi, di ɔda pipul dɛn, aw di ɔda pipul dɛn de si? Dɛn jɔs de tɛl se, na wetin se, wetin wi de tɔk se dis pipul dɛn we dɛn kam de, na di sem tin. A tɛl yu se tribalism, I'm going to rate you 110% of the SLPP New Direction of the 100 days to be a tribalistic. Yu no, nɔto di APC dɛn dɔn du dis tin. Taking di Magburaka boys dɛn, guys dɛn, yu no, count more of the Temne guys dɛn in other places dɛn. Dis na di simila tin. So naw di SLPP dɔn du di simila manifɛsteshɔn. So what are you talking about tribalism? You know, you guys are tribalist. SLPP ɛn APC, dis na di kɔ tin dɛn we dɛn gɛt. Na di manifɛsto dɛn rayt am to una se wi nɔ kam fɔ traybalizm. Wi dɔn kam apɔynt dis pɔsin, dis pɔsin. Ɛn wetin dɛn tray fɔ du, di APC du am. Tray fɔ sɔprɛs di maynɔriti dɛn. Di simila tin, di SLPP dɛn kam du. Naw dɛn dɔn apɔynt most ɔf di Mɛnde guys dɛn fɔ kam sɔprɛs ɔda nashɔn pipul dɛn, lɛk di Fulas dɛn, ɔda pipul dɛn. Bɔt a de tɛl yu se wi gɛt wan ɔf di faynɛst minista we if dɛn gi am chans, if di gɔvmɛnt ɛn di SLPP pawa pan tim gi am chans, he's going to make a U-turn in terms of the education in our country. Mr. Timbo, we na Honourable Timbo, a tɛl yu se he's a very, very strong guy. If yu wach aw di guy de tɔk, he's not talking about more of politics. I tɔk bɔt on the perspective of in ɛkspiriɛns we i dɔn gɛt as an ordinary Sierra Leonean. I no aw tin dɛn dɔn de. I kɔmɔt na di nɔt, na di ɔda say dɛn wherein pipul fɔ mek dɛn gɛt bɛtɛ ɛdyukeshɔn, i vɛri, vɛri ad. So if una ɔl de sɔpɔt am, una pul pɔlitiks, una pul di Mendinization, se, oke, I swear to God, he's going to achieve. Bɔt aw i go achiv? I nid wi sɔpɔt. I'm not here to support a political party or another political group. Bɔt wetin yu de se, put di kɔntri fɔs. Let's think about di ɔda pipul dɛm. Salone na wan. So fambul dɛm, na so Ting Tong program go lɛf insay dis wik. Nɔ fɔgɛt to subscribe. Ɛn nɔ fɔgɛt se na yu rayt fɔ bilɔng, na yu rayt fɔ kɔmɛnt, bɔt lɛ wi tink di kɔntri. Think about the children that are suffering. Think about them. Na wan Salone wi gɛt, na wan grin, wayt ɛn blu wi gɛt. Nɔ fɛt yusɛf. Lɛ wi dibet, lɛ wi kam wit satin pɔynt dɛm so dat wi lida dɛm, dɛn go no aw ɛn wetin dɛn de du. Nɔto tin fɔ kam fɛt ɔ kam kɔs di kɔmpin. Gɔvmɛnt na kɔntinyuiti prosɛs. Dis man dɔn du in yon, da ɔda pɔsin bak de kam du in yon. Lɛ wi kam togɛda. Stɔp di fayt. Lɛ wi kam togɛda. Go tɛl di pɔsin we de go ɛn post bad tin dɛm, we de go ɛn post nɛgetiv tin dɛm, se i nɔ min wɛl fɔ di kɔntri. Painting negative tin dɛm we na nɔ tru. If yu tɔk se, oke, dis pɔsin na tifman, kam wit ɛvidɛns dɛm. Lɛk wetin wi tɛl yu se, dis na wan pan di tin dɛm, ɔ dis na wan pan di tin dɛm we wi tɛl yu se APC, sɔm gay dɛm bin de pan land grabbing biznɛs. Wi dɔn provayd di vidio to yu. Dis na di tin dɛm we wi de du. Let's come together. This network, we are not new to intimidation, but what we are saying, let's come together and promote the country. Till another time, yu nɔ, yu prɛzɛnta ɛn prodyusa, mi nem na Shuaib Askar. Nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb, go na YouTube, Facebook, ɛni say, ɛn sɛn yu infɔmeshɔn. Ɛn tide, na so Ting Tong program go lɛf yu. Till anɔda tɛm, mi nem na Shuaib Askar. Una bye-bye.